Khapangni takhuk tei bukhuk song, tini oro Bahadur Sardar Para o phai sok phaikha, obo wngkha Kakrasora Panchayat. O jaga ang khoj mankha, khoroksa yong bini yakung bo hamjajaya, hwnkhe tei bwsak mane sori obostha hamya. Hwnkhe tei aboni bisingo oro phai nuk phaikha sorkarni theke kiba haste haphangni theke, o jaga kunu sep sap maya, nok bo hamya, hwnkhe tei, tamo hinani financial hamya ta. Yong hwnkhe norok nong o jaga, bwtwi khe ajilai chalai tong, norok o jaga sori bo hamya, o nong oro ta ang nukha tei kebo ajina kwrwi, nongni sara tei kebo ajiwi charinai bo kwrwi hwnkhe. O, mane khe niko bohoro hukrok khe misa kharjago. Hwnkhe thalik rok phanga phungo kaiwi atwi rok phanga phalai jata. Pun rok masa musu rijago. Kok masa musu, musuk masa musu riwi atwi rokno no chuya phuru aborok twi rokno phalai masa jago ta. Wngkha manwi phalma rok khe sabo khe thang phalwi, nwng da phalwi? Aboni manwi rok phalma khe aro phalma mano, je bebe rok phaikhe pai phaikhe aphuru hoko ta. Ang abo thangsi maya ang pojo twi maya hwnkhe. Sabta nang nama. Bolong rogo bo mane thangwi kam khai maya. Khai maya hwnkhe. Ang ta khai choli nani aboni nok nok sai khana rw ta. Hwnkhe, je nwng ma tal tei hwnkhe khoroksa nini bihik bwrwi chwk twi bono khaima tongkha na? Sono sono bono ma khaijak ta. Twi bol twi himba jesa himba bono ma khai ta. Bwsa bo choliya hwnkhe. Bwsai bo choliya hwnkhe tamo khaina ba. Yong nini mo khe cherai phang sini hoite da? Ano mo cherai phun. O mwtwi thani jama sa bo nokha tang thani cherai phun. Oborok somano. Yasagon ang sakani hadol gerok phaikhai nangkha ta. Abo bui gerok rwma kok ya, abo aro cherai bai cherai thwngna khai. Ayang sakani phaikha ang yang tola hwnkhe kai ate kasai thang phuru hainjot ate ha o thwng thwng nai ba hatan rok kha. Aphuru bai thangnai bare bukhai, bukhai aphuru bo khai ani baba bo thwikha hwnkhe kwrwi kha khe bo doctor channel bo kwrwi kha, bithi wathi khai bo kwrwi kha hwnkhe ba obo hai obostha wngkha ta. Yong nini bumung khe tamo kha? Ani bumung khe Rambarno Debbarma, Pita Mohan Debbarma, Mitro. Hwnkhe nwng oro saichung da tong? Oro ang saichung kwlaio, ani chamri kaisa tongo. Ani bosong ha tongo, hathung para o, khe tei ani bwsa bo masa 10-15 bosor choliya nogo strike wng tongo. Bo sala waisa mabri rok 10-12 bar rok lengwi tongo. Bo abo hai tongkhe bo choliya hwnkhe ang bo choliya hwnkhe bihik masa bo bwrwichwk hai khe sori chaliya hwnkhe ang tang chai cholinai kok. O kok, o kokthoma rok ta khe norok sai mansinai ta bo. Hwnkhe, nini cherai rokno khorok, khorok bwswk? Bwrwi maha chwla masa kok chwla ni tabuk choliya o stok. Bwrwi khe kaijak thangkha? Bwrwi khe kaijak. Omo nok. Oro ani bosong maha tong. O bini buma thwi thangjak agi cherai phuru no. Hwnkhe haste haphangni theke, nwng je chwng je khwnamani nwng nok maya khwnmani obo kubui da? Nok hai maya nai koi kwta abo hino norbo nukli mokol bai ko. Nai nai di ani nok bo twi tong obostha ani. Hwnkhe obo khungsa agi gon 17-18 ni o khungsa manjak hai obo. Aswk ta. Hwnkhe bui khe, tam hinani wngkha nokni bagwi rogo kagoj joma rilaio, nwng khe joma de rini khe kagoj wngwi? O bui de tini mwtwi wngnai joma wngnai tini sanction phai tongo mwtwi phai tongo kebo sanai kwrwi khe ang rijak yano. Bui sama kwrwi khe ang bai khe sanction, sanction saimaya kono simi ang nok rwmaya. Tini nok mana pho tini nok rwna pho abo ang se saya khe sai se maya ang bai khe joma rwnai ba. Je thangnai himnai rok tumung nokni mwtwi ni joma ri phaibai di. Nono kaisa rijak, mwtwi kaisa sil joma ri phai, ang rina bwle. Hwnkhe nong parani nangnai soknai hinjaknai rok, o borok khe nono cherwi de nai na, nok ahai mane je ta manthai sorkarni hoite manthai, haste haphangni theke manthai tongmani o borok, o borokno tei norokno cherwi da mane naiwi da kaham hamya rok se da swngpai. Borok haino naibo himaya, naibo himaya. Sala khe ang khe manai. Mana ja jotono mana ja hani bwsani man tongo nukma ta maya ni o kok sao ta borok. Riya. Hwnkhe takswk jora tei borok tamo sa? Takswk jora tei kok thai o kothoma ni ta. Manai bui mankhe manai nukma ta maya tongoni. Tei mo 5 bosor ni pore manani ta. Tabuk to singkon paithak nini o kwlwi kha. Tei sampuru hai nwng nono tisai rwna hai wngmani sa ta borok. Hwnkhe nini document rok khe thik no tongmani bwle na? Document tong. Hwnkhe jeta sorkar ni kiba haste haphang ni rule ni onusare, mane rule ni onusare, chwng saima ma tei, tam hinani handicap ni bata hini extra tong, handicap rok ni bata khe mara man. Ang khe mala mano, abono burani abono handicap ni hota. Buya baksa nang, bui tao 2000 nang, 2000 man tong jago ta. Hwnkhe yong norok, o jaga norok nokni cherai khoroksa ki nokni cherai bai norok thansa khai de tong? Thansa no. Thansa no na? O bwrwi kha alka no. Bwrwi khe alka o ani bwsa masa o chaya khai tabuk nok sing tongo. Bo bwsai maya himwi maya. Atwi chan. Hwnkhe ang bo bui hai kheno ang bo bui mankhai ang mana muchungo ang bo nokhung khungsa phano. Atwi tongkhe ang masa maya khe ang tamo khainai ba bono bono saini hai no manai ahai wngnai mang sino din par khaiwi tongo hwano. Nini bwsajwk khe tamo sori hamya da? Bwsajwk khe kaham no. Ani o sajla se hamya ani. Tamo? Bo abo mwtwi simi bosoro salo se kon dino 10 bar 12 bar lengo. Kon pho himwi pho khachi thanai, kon pho mani pho tongnai, kon pho gan pho khai mwsanai, kon pho sibri sirok honai abo kono mwtwi potni si. Hinkhe borokni bagwi nwng, nini bwsajwla na? Nini bwsajwlani bagwi nwng lukurokno tamo kok kwcharna muchung ki? Je ang naima je ang naikha, tabuk lukurokno ma sa tamo khaini ha, bo hamde mano, hamde mano liya, abo ang bagwi ang keno saliya ta. Doctor rok khe twlangwi da phunuk naikha? Doctor rok phunuk naikha, khe bui hai o isti, wngkha tam, wngkha rok khaimaya ta. CT scan, CT rok khaimaya ta, atirok. CT scan. Atirok khaimaya ta. Tamni bagwi bo sori hamya wngkha na, mane, tamo wngwi twi? Tamo wngwi sa, tamo sasinai. A kaisa kam khai tongwi mai chana phaimani nogo. Mai chawi wngkha phuru khai tharok ya khe bethango porthom bo. Mui bwtwi khokjakmani. Wngkha mwchwrai tamo sa nai nai khe dapsa. Wngkha phuru khe ati wngte, wngte, wngte. Tam tam jat jat mwtai rok rinai khe kono rinai khe hamliya ta. Prai ang ochol tei 60-70 hajar ang khibiri hamri nai naikha. Musuk rok phalwi, pon rok phalwi, tok rok phalwi ati khai. Sori hamya wngma khe koi bosor wngkha bo? Sori hamya ni, sori hamya ko kom no, kom se kom 20 rok kakha na. Ang se tang chana ba ang se bono tuk ta hai ma chari ma tong hai tang phainai. Hingke yong tabuk chwng bo bai kok da salai mano, mane sa sano. Sai mano, sai mano. Hingke bo bai kok sai nai ligani. Khapangni takhuk tei bukhuk song hingke phaidi oro khoroksa, bo bai kok salai nini bisingo hai. Aron tong di, phai tong. Dara nini bumung khe tamo kha? Tamo? Nini bumung sadi, nini bumung. Sa bwle koi, ami sa wngkha bwle. Ha? Oh. Bini bumung Samir Ranjan. Oh. Hingke tamni bagwi nwng omtwi khe sori hamya wngmani wngkha? Bo bai sijai ta. Saimaya? Bo manani, a khe selengma. Ka kaijak kha nwng? Kaijak ya. Kaijak kho? Ka kai manani. Hingke khapangni takhuk tei bukhuk song, obostha hamya kok sai manjajaya bo. Hingke yong o bo kok bo sai, kok sanani bo buj kwrwi hai wngjago. Atwino kok hai da na? Oh, abo atwin kuno bumar maya ta kok sanani bon. Kaisa no ma sai, kaisa ma thang, kaisa ma hiya ba. Bo chol, chol jiya hingke atwi wngjago ta. Koi bosor, koi bosor wngkha na bo sori hamya wngmani? Bo wngmani ta bai prai 20 rok kakha na hiya bo. 20 bosor? Hingke cherai phang, cherai ni hoite no kha ta na? Sikla o phu. Sikla o. Ta bini to 30 ni hisab wngkha bini boyas ko, boyas wngkha. Hingke oro amtwi khe sori hamya wng tongmani 20-30, mane 20 bosor kai thangkha. Obo kunu, mane, tam hinani sorkar ni kiba sepsap rok ri rijak? Kunu maya. Maya na? Maya. Khapangni takhuk tei bukhuk song, belai khe khairokma singcha, khoroksa takhuk ani slai okra no hinchinai, okra no, bo cherai ni hoite no bo amtwi khe sori hamya wngwi phaimani tak porjonto doctor rok phunuk maya hamya kok sana buj kwrwi obtwi hai khe khairokma singcha khe bo tak sori hamya top nogo kwlai tong tong. Hingke tai baibsa di khe buphasong bwrwichwk bura wngwi thangkha. Tabuk borok se bwsala, bwsarokni kamai se chawi yakwi nogo aram khe tongnani jora tabuk. Tabuk obtwi hai khe kam kwrak khaiwi bwsano se ulta naima tongo. Belai khe obostha hamya. Khairogo, omtwi rok hai khe nukha hwnkhe, chini Tiprasa rok bukung bara rokno nukha hwnkhe belai khe khairogo hai se. Hingke yong nwng lukurokno tam kok kwchana muchung? Lukurok no ang tam satai tongmani. Je bo lukurok mwtwi, mwtwi khai hamya da, hingke mwtwi, mwtwi khai, hai khai ang abo soyo ta. Haste haphang rokno khe tam kok kwchana muchung ni? Se ang ani nok huk rok, wngkor rok mana muchung ta kisa. Phaina nai phaikha? Kebo nai phaikha kwrwi. Election gana phuru khe pharo pakok lai. Election gana phuru khe kaisa kusa bo matwi sing song phaio. Nwng bo party khlai, nwng bo motwi khlai, nwng tam khlai hini. Hingke? Atwi phai khe mwtwi jaga bo de, hai mwtwi jaga de, hai ridi, atwi sao da. Ahai, ahai, mane, amtwi khe rikha hwnkhe nono ahai rina rwkhin sao ta na. Atwi rw ta. Khapani takhuk tei bukhuk song, khwnai ma khana yong khoroksa saka, jottoni tongmung no amtwi, obo kaisa loi sitra. Obo kaisa loi sitra. Election gana phuru khe phailai tini ahai rinai, amtwi rinai hinwi election lai thangkha hwnkhe khobwi mwnama phano saimaya wng thanglai. Election gana phuru khe phai salainai, amtwi jaga rikhe nono ahai rinai, amtwi rinai, amtwi khe rinai, dalan tang rinai, ahai rinai hinwi. Aphuru khe kok kotor kotor salaio. Jokhon de election pai thang phuru khe mwkhang phan se nuhujakya. Khapani takhuk tei bukhuk song hwnkhe norok chini Laibuma TV channel bai kwrwngwi tongdi choyasak jora tei nong bagwi teibo kaham hamya video twi phunuknai, hambai.